Ma s azza tnnit? Ma rad ac ttiniɣ a Yamna. Is ngi ɣir ɣaylli rad nflɣ ɣid nekki d gma. Uhu, ur igi gma-k. Ula rad tig ula s ar tiga. Walli k ifan iẓran iwala ntta tuga. Yawi ibḥar is wala k itaganin, ifrig d warggin. Max ma yaɣ nargan? Is ka ur issn ɛmma tig-ns. Nekki rad ak iniɣ a baba, lxyar n wakal lli ra nwala, iga t ɣilli ɣ illa waddag n wargan. Ra sul yati watig-ns, u iwwer ɣ ma d yuckan. Max man ugujju tssnt a yelli kmmi mayad? Man ugujju tsuqt ssuq-ad? Lliɣ nlla ɣ lmdint ayenna, ar aqraɣ jjurnan d lmajallat. Ar akkaɣ amezzuɣ i lbaramij lwataiqiya f wargan. Iga i tiram, ili gis usafar, ilint ɣila tugt n tɛawniyat n tmɣarin ɣ iḍuran. Ili dari ɣ jjurnan mani ɣ llant. Sawl, sawl a yelli, ini ma rad tinit. Surf-iyi a baba. Afd adli n usirja s tmazirt, fad naf tilli ur llanin ɣ lmdint. Rebba ittirɣudn a yelli ɣ lli tsawlt. Tssnt is tufit ɣ tmazirt kra lli rad ur taft ɣ lmdint. Kra tra yelli, kra nniri. Kra ɣid nekk a baba, ur jju yak nniɣ riɣ ad ẓriɣ tigemmi-nneɣ. Tigemmi-nneɣ n lejdid lli ittbnan ɣ wakal n lejdud-nneɣ. Ssneɣ is sul gis ixeddamen, ssneɣ lɛada n tmazirt. Mac azekka, riɣ ad didi tmunt, ad ẓreɣ tagant, ẓreɣ addag n targant lli aɣ skkusan lejdud-nneɣ. Ṣfiya. Tɣzam, azekka a yelli rad tẓrt addag n waddag-nnem d ur iḥudda iẓri. Ṣfiya Lḥusayn, ma f tfelt tudert n lemdint ar tɣawalt tamazirt? Lemdint? Lemdint ur gis tamegra, ur gis anrar. Ur gis tiwisi, ur gis argan. Argan! Wahli, hata yafut wargan a yessetma tmazirt-inu. Argan a iɛezzu Rebbi yan t-iɛezzan. Ihdu yan ixlan irin ad ten-sdullun. A ikkes Rebbi lhibt i walli ra s-tikkis i wargan. Ur a itekkes lqimt a yebba mamma-s i ixef-ns, ammer yan ur issen atig-ns. Darneɣ ɣid aqqa wurɣ, ur nessen ma darneɣ. Iwin-as-d medden laxbar ɣ tmizar n berra. Fin-as lhimma. Ar tsul darneɣ ssaɣen nekkni iberɣazen s ma ur istahella. Ma ɣ za nessen nekkni a Ṣfiya ma yeswa wala ma yestahella? Addag n Rebbi. Ur t-neẓẓa, ur t-nneqc, ur t-nesswa, ur t-nefreg, ur t-ngabel, ur t-nessess. Ig Rebbi lbaraka ɣ ma t-iẓman, isnefɛu yan t-iccan. Diɣ akk nessen nekkenti s watig-ns a Ṣfiya. Kemmi ka as-yaffan s uremmaḍ-in wayenna. D ma rad da njemmeɛ, inna ɣ nsawel tennam-am tamɣart kayan. Ɣad izrin, ɣilad llant ttɛawuniyat, tili muḥarabat lummiya. Iɣ iyi-tḍefremt, ra nsker ula nekkenti ttɛawuniya n wargan. Ad aɣ sul ur istaɣella yan. A sul darneɣ ur ttkiyyaln iberɣazen ddheb s ɣaylli ur swan. Ra sul njemmeɛ f tyafut n twisi n wargan. Argan. Zayd a Rebbi, zayd afulki i tmazirt lli ɣ illa. Nkka issn d wa idanan, ur ḥtajjaɣ ma immalan mani ka tktt tbḍit. Mqqar d lɛar a wddi. Yan gma-k ad dark illan. Ifka Ṛebbi lxir, ifka Ṛebbi urtan. D bḥra nnan ssimɣur tawja, ngula iḍulan. Zeɛma iɣ iyi d ur ikka ɣikki dɣi. Awa s ḥsab ad, ḥtta aytmatn ur tn sul nk. Berra ya lbas a wddi. Ur d kra kn ittaɣn a lḥajj. Wah, gma-k? Gma-k. Ula nni gma tadkmit-ns ɣ imi-ns, ar d tummant-inu a yi-tt-ikks. Tajmaɛt ad littihad, ad as sul sfeldeɣ. Awa kiyyi iɣ tlla tɣawsa ɣ rrezq, ur tri mani. Iɣ gis ur telli, Ṛebbi a isli mur-nɣ lxir-ann. Inna-yi idder tigemmi-nsn tujad, ma f s as ur ftin. Tenna-yi Yamna qqdent nttat d Ṣfiya ɣ tgemmi taqdimt bla ḍḍu u bla aman. Iɣ gim ɣamant, tft-asn kra n tgemmi yujadn. Iɣ talli tkkusit kemmi ɣa iddarm, imma xtan ffuɣ ssuq-ns. Samḥ-iyi a wddi, ur ak sul nniɣ yat, kiyyi a issn. Nekk a issn. Ila wargan ad igur iggut usɣar ansa, yufa-n uṭbib asafar iggut neɣ waqqa ansa. Zayd a Ṛebbi, zayd afulki tmazirt lliɣ illa. Hniya? Ma tga tanelɣat ad? Zayd a Ṛebbi afulki tmazirt lliɣ illa. Ma taɣwan? Argan. Wahli ziɣ dda tigelli ila ɣ tmizar n berra. Ɣ tmizar n berra. Imma ɣid a gis nctta tmmara. Ar ntehdu ljuhri ifullusn. Ar aɣ t-ittekkis Ɛiyad ssi Larbiɛ i lɛbert. Iɛḍ ɣikka nsmun gis ɣar ya imik teslit. Ẓmḍ gis imik ma nsmun ad uɣrum. Tajt-iyi kbar ma d-cttan. Tawit beɛda ɣar lajer. Awahan, lliɣ ur ta ad ggran laxbar ad ninayan, imma ɣila, lkenz ad darnɣ illan ur as-d-niwi laxbar. Lkenz igan manik? Ssefreḥ-iyi a Hniya, kem issefreḥ Ṛebbi. Ɛdik inna lḥajj Ɛiyad ur akk sul dari tawuri ma teskerm. Ɣir lkma d timɣarin-nnun s dar ufyac. Hakka wa hakk hakk. Aywa, ifa-yawn zat iɣrad-nnun neɣ d tigezmin ɣikelli aɣ iskar nekkenti. Ini-yi-t a Ṛebbi ma lkenz tennit. Argan ann lli teẓrit. Tenna-yaɣ Ṣfiya ra nsker ttaɛawuniya. Ar t-nezzenza s watig lli yestahlla. Sul ar nttlmad ad naqra. Nlmd tiwuriwin yaḍni. Zud tiẓrbay d ṭṭerz. Neffeɣ tammara lliɣ aɣ ur iṣaḥa umya. Aywa, ma yegza s ra teskrem ttaɛawuniya ad? Ṣfiya n Lḥusayn bark Llah teɣra. Tessn ma dda telha. Tenna-yaɣ ra teftu yan ɣ ussan-a, ad d-tekk lqiyada, ad tseqsa ɣ iwriqen lli ttḍalaben. Tenna-yaɣ ad d-ka ur riɣ, nsker lijtimaɛ, nenna ɣ twuri bismillah. Laxbar ɛdlnin ad a Hniya, qid am d-idident. Uhuy ay argaz, ttaɛawuniya ad tga ɣar tin temɣarin, ukan iɣ d-iwi Ṛebbi lxir ɣid ka ddira, d win u d win ka iga. Ad d-yawi Ṛebbi ma ḥ illa lxir. Amin. Ha ɣayli s a nttini. Manik a lḥajj? Ibbwas yucka ad iyi-ikkes ibḥar, nttat ar tsiggil ad teskr ttaɛawuniya n wargan a fell-a tesseɣlu ssuq. Tawi-yi timɣarin i dari iswurinin. Ay ddak-iyi zeɛma manik? Manik a lḥajj, nekki zeɛma manik? Zeɛma hati tgit aḍeggal-inu, tgt lɛuḍu, txalḍt ɣ limurat-an, ur tt-tḥṣar tura. Manik as ra tt-ḥṣareɣ a lḥajj? Wa nttat tucka-nn s lqiyada, ar tsiggil ad tɣawsa tga qanuniya, i kullu ma izrin 18 usggwas, tili dars lbiṭaqa n ttaɛrif, dars lḥeqq a iskr ttaɛawuniya, iɣ kemmln ccruḍ, kemmln leɛḍa. Lqawanin-an ay d-racen ɣ iwriqen. Ẓer ma tskart, ad ur tili ttaɛawuniya ad. Uma rad ak-ttiniɣ a lḥajj. Iɣ ak ur iffuɣ leḥsab-an, illi-s n gma-k ad tga. Sfehm-tt. Ini-as ha ma illan, ha ma illan. As tt-ḥezzreɣ zeɛma. Ha. Hiya ur d Ɛiyad aya. Is ma tskart kiyyi? Nɛam a lḥajj. Sul ur ttinit i yan tigemmi-an tkemmel ula ur tkemmel. Zennuba. A Ssi Sɛdi a Zennuba. A ودي ما ناس ا سعدي، نصبح ف ربي. اج يي ز بركا، هان ور داغ غليغ غ يعنبورن نك. ماني تريت؟ ما تريت؟ إس كا نيغ ماني تريت س الخير اد. يمكن حسي اد، اد اس اويغ ز دار تاكتور. حسي؟ اوك ا بوش اوك. إلا غين الحاج؟ إلا غين. زايد غر اس د. اوا والله بلا غصار تجدر حتى زان حسي. ما س را ست تجدرت؟ اد قنغ غالي ن ورزمغ ت ي ربي. سيك الحكم دا الحاج. زايد، زايد. زايد إناسا وبركا ار يتقل. هاد يفرغ را د نيت يفاغ. تنميرت ي فلوجان ا زنوبة. يا القايد، يويس ن تگمي مقورن، يفرح يي إنا را كنت نعاون س ينا ما نوفا، ليغ كا لانت تمغارين غ تقبيلت نغ لي سوينگمن ي تويسي. إنا يي را يزر التعاونيات ياضنين اد اغ امزنت افوس، ازنت اغ المكونات ن محاربة الأمية، د تفرمليت، د الدوا. واه، تلكمت اكو القايد، اوا يلي يزدار ام ربي. ماخ ما ف زا غين يلا، ابلا نفعت ن تمازيرت. ايوا يلي. والله ا بابا ار يي يسفرح. إزايد يي بركا الفرح ف الفرح، ليغ ينا تيگمي نغ تكمل، فوغنت يخدامن، يوم زيد درتي سورة. واه، ما ت زاينان يبركا؟ إنا ياس ت يدر گماس ن لالة حاجة. اوا ليغ د يوشكا الخير يمون د س يات توال. زايد ا ودي إغ سول نوفا نروح تيگمي نغ غاسا. ماني ريغ؟ زايد ا ودي دار گماك امز درت تيسورة. إس را س تقلت ار تنت ياوي نتا، إما خ يد ور ياغ. اوا يگا ت الحال. غيكان راد سكرغ. غار سمون ايام ن الرحيل يغ نوفا نسول گيس نس د ييض اد. غار زايد، هاتي تسرمي ياغ تودرت غ تگمي اد. يلا هاد الليل لي مون ديدي. زوزدغ، ماش راد دوغ دار هنية، ا ست نسفرح غ لانتات. د اد اس ينيغ اد تعلم تيمغارين اد مونت ازكا غ الزاويت. ا نسكر الاجتماع ف ماد اغ يخصان. ا نكون المكتب ن التعاونية نغ. ور ام ضفارغ يات. يات سمونت يات، تيمغارين ماني غ راد تمونامت. ماخ ما راد تلي تيرويس بلا باباس؟ ماخ كيي غ المدينة ور بدا تكشمت الاجتماعات ن النقابة؟ والله بلا. هيا فتيغ. بسم الله. اس سعدي ا دا الحاج. توزنت نسرين. ياك ا بركا؟ نكان ا ساك يتازن غيلا. ها؟ نغد ار تسكرت غايلي ساكيتين وگايو نك؟ وهو يا دا الحاج. ماخ ما تسكرغ؟ توت ا بركا إز د نكا كيد يوين ي ميدن ان لي كيد سنكرنين. زغ ليغ ترزمت وخليل، ايليغ تليت غيلا غ نشكو وبوكير. ها؟ عدلغ اك الوراق نك، زريغ اك البيرمي، سغغ اك اقجداواد. ايوا، تاويت صفية س القيادة ترار ستيد. سول زعما تسنت إز نكا اد تومزت ضد. والله ا ودي ا الحاج امكن گيس كيغ اميا. تكيستيني من الأرض تمشيويرت. تيگير اد ما توفيت. ساول. وا بركا زنوبة، ار يتسوتول إيزي نس ي القنديل ايليغ ن گيت ينا كرشت. وانا يفتا ور اد اغ سول يگ تازيت وانغا. اوا سيدي لا حاون تاووري. تاووري؟ وا نكي غيلاد ا زنوبة إس راد داري تزايد تووري تمارا س وگودي. إس راد زايدغ إن شاء الله ترانزيت ي التراكتورات اد. مادام زايد هر. شاوا يمكلي نك. زنوبة، زنوبة. هاك، بالك. اشكيد، اشكيد. او قود ولا انت. اغنى الوس. اتصل غير دور زرق. اوك ا بوش اوك. اشكام د ازال ا بركا تصرفت. بركا؟ راد تحوشت؟ اه، زنوبة. تري لازم. يعفو ربي. ɛmmi Lḥusayn yucka-d. Manzat, mrḥba. Ssalamu ɛlaykum. Manik an tgam? Waya. Manik an tgam a Ṣfiya? Lḥemdulillah. Blɣnt-awn-d ukan sslam. Awa sslam-nsent ay iɛzzan. Brrk, mrḥba bik. Dadda, manik an tgit? Manik an tgit? Izd Ṣfiya nekki tiwit-d ɣ lmdint ma ḍidd-nɣ ittilin nɣd ma itggan ḍidd-nɣ? Mamnk a gma ḍidd-nk? Kra igan ḍidd-nk ur gig-nɣ iga. S imi, imma lfiɛl tskrm ɣaylli fell-awn illan. Ur ta ssinx a gma ma ttinit, ula ma tqṣadt. Mac tssnt ili ɣ ixf-nk, is tdda Ṣfiya illi-k s dar lqayd, ar tsmuna timɣarin ad tskr ttaɛawuniya, ad tsaɣ afyyac lli ad lli ssaɣɣ nkki. Awa xtad ay igan, skcmt-tn-id akk dḥin. Awa gma ttaɛawuniya ur tga lɛib. Tssnt ukan, tnkr-d ɣ lmdint, tɣra, tssn kullu ma illan. Waxxa, ttaɛawuniya ur tga lɛib. Imma timɣarin i dar iswurin, ha? Lli tiwit ira tnt tsslhu. Ma ra itkkis i lɣllat ɣ ibḥar, kiyyi? Awa tafruxt ur nn kullu gis tkka ɣunckad. Tafruxt a sidi, in-as ad tawi tifsyan lli d tiwi ɣ lmdint s mani yaḍni. Wakk, wakk a gma, matta tajmaɛt-a? S lḥsab ad lli mu tiwlm, kra n gma-k ur t-giɣ. Ḥuma Ṛebbi ak lliɣ. Nɛl iblis a gma. Iblis kiyyi mi la t-inɛl. Ma s tuckit ukan. Ssalamu ɛlaykum. Wa ɛlaykum ssalam. Lḥaj. Manik an kullu tgam? Gawra iddr. Ḥaṛṛ a inna, hati darnɣ sul tugt n ma nskar. Awa bark Llah nnm a illi. Tgit kullu ɣassad lhemm d lyaqin. Hat a inna, is nra tigemmi-nɣ. Ar ttinin, tigemmi-nɣ tigemmi-nu, nttat kan ra issr lɛyub-inu d unufl-inu. Tigemmi-nɣ waḥdu-yaɣ. Tuf igran d ibḥar ttucraknin. Arḥem Ṛebbi tigellint n jedda-m. Ar ttini, tuf bedda tafullust-inu, ar amnɣ. Iga dar a inna ɣunckad iɣaman itwucci asggwas. Managu ra kan nkcm tigemmi-nɣ? Ɣaylli illan nttan ayan. Haka tisura d lwraq n transit tawit. Walaynni mli a lḥaj. Cwur ay ddr yat s yat. Seqsaɣ k a Lḥusayn ma f tuckit ur iyi-twajbt. Tenna-yi Ṣfiya, inna-yi brka. Han tigemmi-nnun tkemmel. Llant tsura-nns dar iddr. Brka? Ma t-innan i brka? Awa, zayd a Ssi Lḥusayn ar tsigilt brka ar t-taft. Ad ak-isiggil kra n mani yaḍni ma d ak-ittnurẓun bla ɣin. Hati tigemmi-nu ayan a gma. Nttat af kullu fniɣ ccbab-inu. Ma s tga tigemmi-nk? Dark ma s tsawalt? Ttiqa d laman, sul din a gan. Ha iddr. Sawl a iddr. Yak yan dar ittawin iqqaridn ɣ lmdint. Sul tnnit-iyi hati lbunat d lfakturat ar tnt-tggat f ism-inu. Awa tiɣinna ɣak tukra man a Ssi Lḥusayn. Tut izd iddr ar iskar ɣaylli s as-nniɣ nekki ur d ɣaylli s as-tnnit kiyyi. Is ka ira lḥaj ad ak-inna? Bla ad ntsutul awal a iddr. Lbunat d lfakturat d lmagana n ḍḍu llan f ism-inu, kra dark illan tskrt, awa ackid ad aɣ-tsigilt ibḥar. Ma iga ɣayd a iddr? Lɣdrt ayad a iddr. Tfta tgemmi-nu. Iɣ ur tqqnt, han lmeḥkama skrn-as i waggur yusɛa, izud kiyyi, ay ftar di tacka. D ad akk sul ur tezziwizm ixfawen-nnun. Ad akk sul ur tackam sɣi. Yak a dadda, fta tgemmi-nu ɣ laman. Rad ak srdaɣ a gma s dar Ṛebbi. Ur ra nqqar tiggura n lmeḥkama wala tin lmuḥami. Han Ṛebbi gratnɣ. Ur tsjhd nkk.